És um custo muito grande estar com vocês, mesmo à distância. Me invitaram a abordar uma leitura de todo o trabalho profícuo, profundo, feito em item 6 sobre educação e comunicação populares, bajo o enfoque da agroecologia. Eu vou aproveitar para trazer em la leitura algumas imagens lindas. Essas nos vão permitir avançar e entender el viejo abuelete nasceu livre. Depois vino el sol imperial a cobrirlo. E todo saber ancestral se foi a um agujero negro. Pero la insurgência, laberintos surgiram, formando penumbras de resistência dia a dia mais notáveis. Luego das dificuldades em diferenciar as autênticas das induzidas em perfídias, aumentar a coesão e organização. Assim, é tempo de las agroecologias, que permite a los campesinos discernir primeiro o crepúsculo de la luz imperial e construir la aurora de la libertad. La ousadia de las agroecologias em manos campesinas evita o cambio climático, elimina el hambre e desigualdades miseráveis. Isto é a Conferência Internacional. E dizer isso em Oaxaca é uma redundância em todos os sentidos, pero o fundamental é que todo o mundo sepa, a partir de Oaxaca, esta realidade. Fora de seu território, o sol de Rockefeller, dueño del petróleo, que hizo guerras, mutilou países, assassinou candidatos e implantou ditaduras em sua sociedade industrial de microfísica modernista militar, com consequências atrozes, que o Congresso dos Estados Unidos lo obrigou a diversificar suas atividades. Ele aplicou equações industriais da agricultura alemã, criando a indústria produtora de bananos, com massacres de campesinos. Sua General Education Board foi proibida de atuar nas comunidades de ex-esclavos, pela Lei Schmidt-Lever, de 1914, que criou a extensão rural universitária nos Estados Unidos. John Davis Rockefeller dizia: "Eu não quero uma nação de pensadores, eu desejo uma nação de trabalhadores." A resposta
A resposta indígena campesina foi tierra e libertad, e você conhece a história e conhece os personagens. México e Cuba são os únicos países que têm reforma agrária. Reforma agrária que garantiza a autossuficiência alimentar e que exige um modelo de agroecologia para todos. Porque senão, o alimento não terá valor moral e ético, somente valor moneda, como foi pretendido achar por la General Education Board. Usando até os ninhos para isso. Max Mason, matemático. Warren Weaver, matemático. Buscaram as equações da comunicação e extensão e das leis da biologia experimental já nos anos 30 para dominar não só aquela nação de trabalhadores, mas todo o mundo. Eles embasavam em que entre o emissor de uma informação e o receptor campesino, todo que fuera estuviera fuera del interesse era ruído. E não importava. Esta é a base da extensão rural. E isso foi contraditado por Paulo Freire. Em seu livro Comunicação ou Extensão, Rockefeller queria estabelecer seu totalitarismo em el mundo através da mercantilização da agricultura. A partir de 1930, ele recebia 9 mil milhões de dólares em patentes e produção de fertilizantes químicos, 10 mil milhões de dólares em patentes pela produção de agrotóxicos, outros 10 mil milhões de dólares em patentes pela produção de sementes industriais, mais créditos bancários, mais comercialização de energia e máquinas. El Sol de Bretton Woods o apoiou para conseguir isso depois da Segunda Guerra Mundial, distanciando cada vez mais el calpulli, la tierra colectiva, la sociedad fraterna. Importante, nós podemos dizer isso, trazer esses elementos, porque os educadores se reuniram em el item 6 e eles dizem: as agroecologias, as educações de comunicação popular que hacemos, antes de ser teoria, metodologia e procedimentos, são críticas surdas ao modelo agronômico imperial e suas consequências. E com o tempo passam a ser toleradas, depois aceitadas até ser usurpadas por empresas mercantiles. E temos hoje o grande danho no mundo dos riscos de cambio climático. E a forma de revertir estes danos é a agroecologia campesina. Pelo que vemos por toda parte, com duas, três empresas e algumas sectas religiosas devastarem de forma organizada em conluio. E os danos cada vez se exacerbam e aumentam. Então, se nós necessitamos perceber o que significa lutar, porque os jovens insurgentes forjados na resistência estão aptos
ao relevo generacional, por sua formação política, identidade territorial, étnico-cultural campesina. Eles entrenam para o maratão cívico-social climático, bajo a observação e sabedoria de seus abuelos e abuelas. Eles nixtamalizam a agroecologia para o aumento de carbono em el suelo, para mais vida em la cerule. Cerule é a biodiversidade microbianas que generam os quelites. Quelites alimentos incorporados à mesa, quelites alimentos também em el suelo, que é o alimento de los microorganismos em la milpa, porque senão surgem síndromes, síndromes do espectro autista, da hemodiálise em ninhos, a dengue, a gripe aviária, desastre de clima. Se trata, sim, mais e mais, da politização e interculturalização das educações e comunicações populares. Por isso, os jovens insurgentes, com luz de liberdade, concebem, então, educações populares em sua relação com a agroecologia desde lugares múltiplos, desde as relações de poder que traçam zonas de existência e não existência, e que hace que a reivindicação de los saberes campesinos indígenas se converta em resistências localizadas geográfica e culturalmente. Nossos territórios de luzes ancestrais ressurgem e determinam as formas de ver o mundo que hacen dos projetos de recuperação próprios, desde a emergência de projetos de gestos e deslocações de desplazamentos nas zonas rurais, em las regiões de vida de los pueblos originarios, campesinos, setores históricos subrepresentados en las periferias y en el mismo centros de las ciudades. Jóvenes surgentes están a campo. Están construyendo en las escuelas as parcelas de transições agroecológicas indígenas campesinas. Porque há valores. Vêm vocês, ninhos, urinam glifosato. Isso já é passado, se pode dizer. Pero nosotros no calculamos el riesgo que es en una célula un huevo o en un espermatozoide durante la concepción el daño que hace. Tenemos una pandemia de autismo en el mundo. Y nadie habla sobre eso porque el sol de Rockefeller aún tiene un brillo mayor. E os danos estão marcados aí. E foram calculados a partir de 1930. Em 1952, vemos o gráfico de o que significava a biologia experimental na agricultura. E hoje vemos os danos de los ninhos fazendo hemodiálise na secundária e morrendo. É a grande realidade. Então, nós necessitamos restaurar. E quando falamos de restaurar as milpas, exemplo, por o clima do planeta, por a autossuficiência na mesa, por a qualidade cultural da alimentação, México é um exemplo para o mundo, é o país que tem a maior diversidade em consumo de insetos. E Oaxaca é esse exemplo para o mundo. O mesmo com os hongos que se cosecham nos campos. E, por fim, os quelites. Isto é a milpa que salva o clima do planeta.
não nos negócios financeiros bancários. Esta é a imagem da autossuficiência e das agroecologias campesinas indígenas. Comer la salud en el suelo, por la armonía en el clima. Hay que cambiar bien el mundo, pero los jóvenes están preparados. Tienen los pies ágiles, tienen los tejedores para construcción. Los que realizaron el trabajo del grupo dijeron, así, las educaciones populares con la agroecología significan cuestionar las relaciones de poder que inviabilizan los saberes y las formas de vida. Significa trabajar y desde territorios para hacer territorios rememoriados, actualizados, enriquecidos como forma de vida para buscar alternativas a las crisis civilizatorias y a los límites de un planeta sobrepasado para defender nuestros proyectos de vida buena. Históricos e vigentes frente a projetos de morte e destruição. Significa, además, abrir caminhos, sempre abrir caminhos. Entendemos as comunicações populares como estratégias orientadas a ser visíveis e a apresentar desde os lugares da não presença, da não existência, a vida das comunidades. Desde os sujeitos mesmos, que la hacen posible. Entendemos que las comunicaciones populares, múltiples y diversas, en sus modos y manifestaciones, contribuyen a la formación, organización y movilización a través de la conversación, de la escritura compartida que nace del intercambio de experiencias, de la escritura que nace mirada compartida, llena de mundo y que desmonta narrativa de poder que quieren hacer pensar que la vida es como ellos dicen, que es para abrir escuchas a constelaciones de narrativas sostenidas en raíz de epistémico. Decimos que las comunicaciones populares y son comunicación porque significan reivindicación de la palabra propia, los sentidos propios, porque são representação de los lugares e modos próprios de vida. E decimos que fazer comunicação assim é fazer apresentação em mundo da própria vida. Magnífico isso. Esta linha está sendo isso. Em Xochitepec, Oaxaca, hoje esta linha que tinha mais ou menos 8, 9 anos, é uma jovencita de uns 15, 16 anos. Ela assim, a leitura da saúde do suelo, da saúde do suelo como clima, da saúde do suelo como microorganismo, da saúde do suelo como seu futuro. Porque isso é lento, isso é belíssimo. Isso foi feito por minhas vezes, fazer sementes em Oaxaca. É magnífico entender e ver isso. É magnífico em função de uma realidade. As agroecologias campesinas indígenas não se separam de lo pedagógico, de lo educativo. Não são mera produção, mero conhecimento desligado de sua transmissão, de sua compartição. As agroecologias são, assim, necessariamente transmissão, compartição, sem perência e fecundidade ao longo do tempo. Em el aprendizagem campesino, el saber não se desliga del pensar, el hacer, el vivir e el sentir. Desde comunidades, as pessoas se vivenciam como nudos interrelacionados. El humano é um nudo mais. Em la relação com a terra, as plantas, animais e el agua. Cada nudo tem seu próprio saber. As tramas, laços e relações que se estabelecem entre estes nudos estão tenidos de afetos, de emoções, de pensamentos que conformam a trama do saber. Em la comunidade, há pedagogia.
hay comunicación. En la comunidad se aprende lo que cada quien sabe, se muestra, lo que quiere compartir de modo práctico. Se construyen nuevas preguntas y se propicia alianza para construir aprendizajes. En este modo de aprender, enseñar, compartir, no hay verdad rígida aplicable a toda circunstancia. Y se aprende que un saber se recrea, no se repite. Si las agroecologías campesinas de los pueblos originarios ponen en el centro la capacidad o potencia de lo comunitario, la fuerza de la plática de la comunalidad que reconoce y reivindica la fuerza de organización, del amor a la naturaleza y la importancia de la territorialización de nuestras vidas. Entonces, las agroecologías son y hacen educación popular, son y hacen por sí mismas comunicación popular, transmisión de vida pegada a los cuerpos y a los territorios. Entonces, las agroecologías son posicionamientos políticos y las educaciones y comunicaciones populares a ella ligadas también son posicionamientos políticos, también ético y cultural. Esto fue discutido y exarado en los documentos del item 6. Por eso podemos alcanzar bien rápido la restauración espiritual y cultuar la espiritualidad como un factor más allá que la mercantilización de los ultraprocesados. Entonces nosotros alcanzaremos valores muy fuertes dentro de una libertad. Encontramos en nuestras experiencias de agroecología y educación popular y comunicación diversidad de modos y maneras que son expresión de un magma de creatividad social vigente. Las experiencias revisadas hacen la crítica de la escuela, de los modos de asistencia técnica a la desigualdad de género, de la comunicación unidireccional y proponen y reivindican escuelas revisitadas, orgánicas con los saberes de las y los saberes campesinos, de las mujeres, juventudes de experiencia de larga trayectoria, pero también de las iniciativas emergentes. Planteo comunidades de aprendizajes, escuelas campesinas, experiencia de campesino a campesino. Las experiencias reconocidas hacen la crítica de la asistencia técnica y reivindican múltiples modos de pasar de la intervención al trato. Las experiencias conversadas hacen la crítica de los modelos de comunicación dominante que apagan a los sujetos y que hacen subjetividad monocromática y reivindican modos de comunicación desde las identidades propias, con forma de donde compartición de modos de vida para ser comunes, los comunes que nos unen a reivindicar la vida. Decimos entonces, las educaciones y comunicaciones populares se articulan natural con las agroecologías campesinas e indígenas, son lugar potente para que en lo educativo y formativo emerjan los saberes propios agroecológicos para construir nuevas preguntas y propiciar nuevas alianzas interaccionales y complementariedad de conocimientos. Para que se den múltiples diálogos de saberes y para aprender todas y todos juntos a deshacernos de los modos dominantes de relación con la naturaleza y de trato entre nosotros. Va a ir haciendo cada vez más, en cada iniciativa, en cada proyecto, sujetos colectivos transformadores. El grupo de trabajo del item 6 llegó a eso. Bernardes decía que las camadas de experiencias en el planeta
empezaron con moléculas de microorganismo en la geosfera, que se transformaron en células vivas en la biosfera. Y estos seres vivos produjeron una fotosíntesis y crearon una nueva atmósfera. Y con las agroecologías indígenas campesinas restauraremos el clima en nombre de una conciencia del pensamiento, una conciencia cósmica en la noosfera. Es importante poder ir allá. Las educaciones y comunicaciones populares en su articulación natural con las agroecologías campesinas indígenas son lugares potentes para que en lo educativo y formativo emerjan saberes propios agroecológicos, para construir nuevas preguntas y propiciar nuevas alianzas, interacciones y complementariedad de conocimientos, para que se den múltiples diálogos de saberes y para aprender todas y todos juntos a deshacernos de los modos dominantes de relación con la naturaleza y de trato entre nosotros, para ir haciendo cada vez, en cada iniciativa, en cada proyecto, sujetos colectivos transformadores. Ellos trabajaron profundamente y exhaustivamente para llegar a eso. Y es fácil hacer una lectura de eso. Esta es la noosfera. Fuentes de energía que nos permite ascender. Traigo tres ejemplos personales vividos en Oaxaca. En mi primer viaje con Guerreros Verdes a San Juan Tabá, un joven campesino reaccionó cuando, en una anécdota, un amigo dijo que las piedras que teníamos habían sido traídas de Brasil. El joven campesino retrucó y dijo: "Son esquistos micas de la Cervera de Veracruz, aquí de mi ciudad". Él era geólogo. Pero él quedó maravillado con la transversalidad de las rocas que podían ser usadas directamente en la agricultura, de forma transdisciplinar. Él amplió su horizonte. Pero él era geólogo, no era un campesino latinoamericano donde no hay reforma agraria. Que poco sabe leer, poco sabe escribir. En mi segundo viaje a Guelatao, inquirido sobre la soja transgénica, buscamos explicar de forma sencilla. Pero el amigo Aldo González, percibiendo mi preocupación, dijo: "Soy ingeniero electrónico". Y todo fue bien más fácil. Eran dos ejemplos. El tercer ejemplo fue en Michoacán. Un geólogo con más edad volvió elegido con la muerte de su papá. Hizo un diplomado de agroecología, donde aprendió a trabajar con biofertilizantes y también con harinas de rocas. Lo encontré en un segundo diplomado, un año o 2 años después, y me trajo la percepción de los resultados de harina de roca y me dijo: "Mi huerto de aguacate está muy bien". Pero cerca del Paricutín hay una hoja de minerales inmensa. ¿Cómo? Y agregando harina de roca a una hoja de minerales, el efecto es tan bueno. Yo le alerté que el secreto era la actuación de los minerales diversos aislados, no aislados, pero junto con los microorganismos del suelo, y principalmente porque él había dejado de usar herbicidas, y que microorganismos en las minas de roca eran nuestro futuro. Un aprendizado continuado. Impossível em Brasília, em Argentina ou outro país latino-americano. A milpa de Oaxaca tem valor etnocultural como guardião do clima do planeta.
quando si inizia la matriz della biotecnologia nell'ordine multilaterale dell'Organizzazione Mondiale del Commercio, si intenziona al massimo e distrugge la relazione capitale-lavoro e aniquila il stato di benessere sociale. Nosotros empezamos a trabajar con la biotecnología en los años 70, luchando contra los agrotóxicos y la dictadura sin fascinación e enajenación. Hoy la tenemos en las manos campesinas como biofertilizantes, como harina de roca, como semillas agroecológicas, en toda América Latina humilde, contra élites terratenientes. Y ahora, por la armonía del clima en el planeta. La conciencia personal, la percepción de los conceptos, sentidos, sentimientos, conocimientos, fe, ciencia, religión, llevan una conciencia social colectiva, llevan una conciencia cósmica. Y esta es la evolución de la vida. Yo creo que traje a ustedes elementos, elementos para que ustedes se den cuenta lo que significa. Todo. Quando vemos que o Valuevete continua vivendo, podemos dizer que agora está mais rejuvenescido. Com a educação popular, as comunicações e as conquistas das agroecologias. Campesinos indígenas. Muchas gracias.